seumayang nyoe mangat tapangkat. Ka kalon piléh, mata kalon piléh lam até geutanyoe nyoe mangat tapeubuet baik. Nyan lagée nyan kira-kira bak watée takalon atra nyang hanco. Dan ureuëng agam geukalon ureuëng inong, timoh lam até, oh man lagée nyoe badan, lagée nyoe beuntuk dan sebagainya, inan baru timoh hareuem. Tapi kalau sekedar melihat tanpa tamé dalam imajinasi geutanyoe, tidak akan haram. Han mungken cupo tabloe saka hana takalon ateueh ureuëng. Han mungken bang watée geutanyoe tabloe hana takalon keupada ureuëng nyang bloe barang. Tentunya, nyang geupeuhareuem adalah melihat beserta pikirkan. Sama dengan takheun di sinan kaum mak dan kaum ayah, geutanyoe lawan jenis teuntée takalon deungon syahwat. Teudi na ayah inyak droe kan. Atai duek-duek ngon droe, peugah droe, takalon ngon gata, hai yah, hai ma. Hana galak ulée, ulée nyang laén nyan oh. Hana juga sebaliknya. Hai yah, hai, takalon droe, hai yah. Nyang tuwoe keu ureuëng agam laén. Juga nyang gombak. Pakon gombak? Dalam Al-Quran ka lheueh geupeugah lé Allah. Geuyue peujam mata olehmu daripada melihat sesuatu yang haram. Seandainya bunoe memang hana galak kepada yang hareuem, teuntée Allah Taala hana geuyue. Kiban cit, gara-gara punya ilmu, gara-gara punya pengalaman, sehingga dibedakan nyang nyoe mata lôn, nyang jih ata ureuëng laén. Tetapi keu sifeuet bunoe nyang peurasaannya, tentunya na bak geutanyoe masing-masing. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tuboh puasa ka na, theun droe daripada jimak bak watée uroe, theun droe daripada muntah seucara sengaja, theun droe daripada peukara nyang jeuet keu bateue puasa, nyan ék tapeubuet. Nyang han ék para jamaah nyang dimuliakan oleh Allah, bak tapeulihara pahala puasa. Sehingga dalam hadis disebutkan, betapa banyak ureuëng nyang puasa nyang na dirasakan adalah deuk dan grah, sedangkan pahala hana tarasakan. Pahala hana tarukoe. Mari kaum, ilôn peuingat droe, mari tameuingat sama-sama banmandum. Nyoe peue nyoe beubeda puasa. Kiban beubeda puasa, nyang peurtama kaum mak nyoe watée likot. Kadang seubagian jamaah geutanyoe watée troh buleuen Ramadhan nyan hana meunoe-manoe tobat. Ulang. Dua nyoe manoe lé tobat. Ureuëng peubuet manoe tobat cit ngon ka tapeubuet desya lom. Nyang tobat, tobat aju cupo. Jeuet peubuet desya lom bèk lom. Nyang keuh meunoe, oh, na manoe tobat. Jeuet ka tapeubuet lom desya. Nyang manoe, manoe aju ilée. Nyang desya cit ka tapeubuet. Keupeue tapeubuet meunan? Tateupeue lé tanyoe buleuen Ramadhan, buleuen nyang agung. Tamu nyang istimewa, jamé nyang hayeue teuntée tapeusaneut droe watée nyan. Oh, ka lheueh lôn manoe masa nisfu Sya'ban. Masa nisfu Sya'ban baroe jeuet teurimong buku barô. Nyoe gara-gara lé tanyoe tapreh jamé barô. Nyoe mantong geukira awai, oh, lhèe malam, peuet malam. Atau cit sunat kaum mak. Nyang tiep-tiep malam lam buleuen Ramadhan, tamanoe. Ya, mulai dukon lheueh taseumayang Maghrib, lheueh tameubuka, sampai yoh gohlom teubiet fajar. Pakon sunat tamanoe? Taiktibar lagèe buet Nabi. Rasulullah watèe keuneuk buet nyang dalam malam-malam Ramadhan, beliau melakukan. Jadi, meunyoe memang gohlom lagèe nyan, ci ulang. Dan azam, tacita-cita lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, insya Allah tarawih kali nyoe lôn peuhabéh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, insya Allah tilawatil Quran, Quran akan lôn peutamat. Dan segala ibadat-ibadat nyang laén akan lôn peubuet." Meunyoe na azam meunan, maté kadang insya Allah na pahala. Juga sebaliknya, kaum mak dan kaum ayah. Andai kata hai, ya, kadang droe malam nyoe. Malam singoh kadang kebetulan nyang dong imum leumo bacut. Kadang-kadang malam singoh tau teungku pulang leumo. Oh, teungku tajak, ya. Bismillah, meuti drama kan, betul ke? Maka bawa tajak, roh meupeugah-peugah. Nah, tajak, orang yang mandi ujian, mandi lampu, mandi imum, teungku pulang. Nyan meunyoe ka teupeugah ka bahaya. Pakon bahaya? Ideungoe lé syaitan. Watèe ideungoe syaitan, hai Meunyoe memang han ék peubuet, bék peugah bunoe. Ya, beutôi bunoe beurôn. Ha, peugah beurôn pada ék tajak tarawih. Bék peugah. Kiban cit jak aju insya Allah meunang dan nyoe taleuek siat. Teutapi meunyoe ka tapeugah, nyan ka mita cara. Ibu sakét lam dui nyang deuh, ibu sakét aneuk di rumoh, imita cara nyang kiban cara, bék roh tajak tarawih. Meunan cit geutanyoe teungku nyang muda-muda nyang agam-agam. Alangkah mirisnya kaum mak dan kaum ayah. Uroe nyoe nyang beuet Quran nyoe binoe peuulée. Nyang rayeuk-rayeuk dari cilek HP, meu'en kuda, meu'en putong-putong nyang di rumoh. Idéh ureueng gampông lôn, binoe bak thon ko. Sehingga, pi meubeuet di guna. Ui beuet na reuloh, jak pi Quran. Geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk pun apa, ka taduek bak kantin. Geutanyoe nyang ka agak-agak pada teubacut, ka taduek bak idéh, ada cilek-cilek HP keudroe. Nyang beuet bubena, meu'en bubena untuk ulée. Meu'en bubena. Quran hanjeuet teudapai, tapi meunyoe dari sayang guru keudeh, tateupeue salah. Nyang ikheun nyan, tateupeue ayat salah baca lé aneuk miet. Walaupun droe kon malém, tapi tingkat ngon sayang guru keudeh, meunyoe aneuk miet baca salah, tateupeue. Meunan droe tadeungoe baca. Jadi, ureueng nyan ya. Takhatam Quran nyan, walaupun ka kami. Tapeutamat Quran meusigoe, walaupun hana le that goe. Mirisnya, uroe nyoe nyang rayeuk-rayeuk ka keujak udeb. Duek inan babeh mata inan iktikaf dalam kantin, nyang peubuet Quran ka, nyang keu bocah-bocah cilik. Tapi meunyoe na bocah cilik nyang geupeurayeuk na soe peungon lé ureueng rayeuk, alhamdulillah. Ya, keu na peubimbing, ya, watèe salah tu, ya, na soe peuprotes. Jadi bunoe tausahakan kaum mak walaupun ka teulat, ya, lakèe meu'ah. Ya, jadi ibadat puasa tanyoe kaum mak dan kaum ayah, teungku-teungku, gurèe-gurèe lôn banmandum, ya, beuna nyawöng, beuna tuboh. Nyawöng yaitu bunoe peulara droe daripada peukara nyang jeuet keu bateue puasa. Ya, tuboh jih adalah peulara droe daripada nyang jeuet keu bateue puasa, nyang jeuet keu bateue pahala. Nyawöng dan tuboh juga han mungken, tuboh hana nyawöng sangat-sangat tidak mungken. Alheuh nyan kaum mak, dijeulaih-jeulaih geutanyoe peubuet puasa. Bèk tuwoe-tuwoe neumeudoa keu ureueng chik, leubeh-leubeh lagèe malam nyoe malam Jumat. Tateupeue lé tanyoe setiap malam, leubeh-leubeh bak malam-malam nyang lagak, arwah nyan tuwoe geudong bak langèt donya. Ya, walaupun bak lagu geudong, geudong hana toe jiôh lhèe tupa. Lam hadis geupeugah bak langèt donya geudong pané lhèe tupa. Idéh bak langèt nyang takalon nyan. Seuteuntang rumoh gobnyan jameun. Ya, bak rumoh, patong rumoh nyang udép jameun. Seandainya nyang geukeubah lam rumoh nyan aneuk, geuhôi aneuk. Seandainya rumoh nyang takeubah jameun adalah peurumoh, teuntèe akan tahôi peurumoh atau lakoe dan sebagainya. Wahai aneuk lôn, wahai ureueng nyang tamong nyang duek lam rumoh lôn, peue hana meusidroe nyang ingat keu lôn? Padahai lôn bak masa nyoe teungoh dalam keuadaan butuh keupada bantuan. Dalam kitab I'anatul Talibin geupeugah siribèe goe geuhôi lagèe nyan. Sehingga kaum mak jameun keunan geupeugah, nyoe takeubah bu bacut keu arwah. Nyang seubeunarnya bahasa sindiran, kiban bahasa sindiran lazem daripada kayue keubah keu arwah, dua arwah guna peue dan kirém amai. Kon giak lom, kana ku lé arwah. Lalu na nyang beu-o bacut bak umak atau bak lagèe kan. Watèe geutôb nyan, han geutôb bacut nyan bèk rapat that ka tôb. Iwoe arwah. Mungken meujaroe na arwah. Menurut droe. Nah, kan? Jadi maksud jih bunoe geubah bu keu arwah, dan meuseudeukah nyan keu arwah. Dan meuseudeukah keu ureueng laén, dan nyan pahala kuma. Dan meuseudeukah keu laén bacut makanan, dan nyan keu ureueng chik nyang ka geuwoe bak Allah. Lalu han geutôb rapat nyang ka neuk nyang malam Jumat, tunggu iwoe arwah, kan ka meujaroe keudéh arwah. Nyang ka rupa ka rugi ku deungon teutuka. Meunan logika. Jadi bunoe, siribèe goe geuhôi, wahai aneuk, soe nyang na duek lam rumoh lôn, peue ka tuwoe keu lôn? Siribèe goe meuulang-ulang ata nyan. Seandainya geutanyoe nyang udép nyoe hana teuingat keu almarhum, tuwoe deungon cucuran air mata. Tabayangkan mak geutanyoe nyang ka meuninggai, kaum mak dan kaum ayah, bèk tabayangkan dalam keuadaan mangat. Teuntèe tabayangkan watèe nyang ka peugah, mubah mula balot udép, kuto deungon tanoh dan ruhoh, hana tapasoe kipah angén di dalam. Geutanyoe siat maté lampu mantong ka kocar-kacir teuh. 5 minét maté lampu, rata status bak Facebook ka peugah maté lampu. Gobnyan mulai phon maté keu sampoe nyoe, keu sampoe maté lampu guna. Hana cahaya. Tentunya sebagai cahaya, tabaca Al-Quran, neuniet pahala ureueng nyan. Nak na beureukat umu, beureukat. Nak na beureukat udép, supaya na doa khusus, salah saboh jih takirém doa. Kiban takirém doa, "Ya Allah, ya Rabbu, putra nyang lôn peubuet nyoe, miseue nyoe lôn peutrok, ya Allah, keu mak lôn. Apakah mantong udép atau ka neuwoe bak Allah?" Sekalipun hana taniet, teutap troh pahala keu ureueng chik. Walaupun hana taniet troh pahala keu mak dan ayah, semestinya tapi taniet. Nyang teuh contoh, malam nyoe tanyoe na tapeubuet taraweh. Taraweh nyang geutanyoe peubuet seucara ikhlas, nyan miseue pahala taraweh geutanyoe geubi keu mak dan keu ayah. Pakon geubi keu mak keu ayah? Karena seubab na geutanyoe toh gara-gara na mak ngon ayah. Dijeulaih-jeulaih geutanyoe ibadat bak mak, nyan neukirém pahala keu ureueng chik. Dijeulaih-jeulaih geutanyoe tabuka droe, mari tasisipkan watèe dan makanan dikirém keu ureueng laén. Bahkan nyoe gurèe-gurèe peugah nyang leubeh paih, watèe meubuka puasa, geuyue seudiakan makanan bacut, geuyue meuseudeukah keu ureueng nyang tayakin lé geutanyoe ibadat puasa gobnyan puasa khawas. Kiban puasa khawas, ureueng nyang na peulahara puasa leubeh göt tameuseudeukah makanan. Tajok keu ureueng tulông, tajok keu ureueng kalon makanan, nyan teuleubeh le pahala. Pakon leubeh le pahala? Miseue pahala puasa gobnyan geubi keu geutanyoe. Meunyoe tajok keu ureueng nyang buka puasa inan geulatah, hai göt cit. Cuma bunoe ban jeuet meumupat, buka nyoe makanan. Hai göt cit. Cuma bunoe nyang na teupeulahara adalah nyang hana ban jeuet puasa sagai. Adapun pahala puasa na ureueng bacut. Ya, tiep-tiep tiga kadang na ureueng gampông jak tulông warong na. Ya, tiep-tiep makanan keu ureueng nyan. Kadang na inoe dayah, inoe bak Walid na ureueng nyang kalon. Tiep-tiep tiga nyan saboh keunoe dayah, neukirém makanan. Uti brok-brok ureueng dayah, hana le that geupeubuet maksiet karena hana le peue geudeungoe peue laén. Tiga-tiga geutanyoe taduek dalam kawan ramé, hana tapeugah, ipeugah lé ureueng laén rhot tadeungoe. Maka, untuk nak na roh dan badan dalam geutanyoe berpuasa, mari kaum mak dan kaum ayah tapeulara beuék daripada hal nyang jeuet keu bateue puasa dan daripada sesuatu nyang jeuet keu bateue pahala puasa. Dan pada akhirnya, geutanyoe teuntèe bèk puasa toh, seumayang that nyan pih. Untung mak tadi model meunan. Puasa rajin keudeh, seumayang ka that. Nyan tanyoe pih hana tapeugoe-peugoe aneuk teuh. Nyan, lé baju sawo bunoe, boh lhèe hana peugoe-peugoe, neugoe nyan. Bèk sayang dah hai puasa. Man singoh geuteuk deungon neuraka, hana sayang teuh. Nyang kana aneuk teuh kan? Nyan, baju sawo awai, jiwoe bunoe nyang main game, ju. Nyan, jiwoe main game, jiwoe lhèe. Hana tapeugoe lé, dah saboh sayang dah aneuk bèk uma. Nyan salah, salah persepsi. Sayang uroe nyoe singoh meunyoe geuteuk aneuk mati, kan? Sayang uroe nyoe dalam uma abang bèk ka peugoe, nyan singoh meunyoe geuteuk uroe kiamat meutamah-tamah sayang. Tapeulara puasa juga ibadat nyang peureulèe laén juga geutanyoe lakukan. Insya Allah, na pat tacok pahala inoe. Pahala nyang ka lheueh tapeubuet singoh di akhirat, putra nyang akan tapeubuet singoh meurumpok balasan di yaumil kiamat. Mungkin hanya oleh kaum mak, ya, cuman peunaseuhat, pane naseuhat, cuman peunaseuhat sagai watèe nyang sigap, ya, meudawa laju kadang, ya, watèe nyang sigap, ya. Tetapi nyang pada intinya, droe nyang ka duek inoe, tateupeue ureueng nyang ka duek lam majelis ileumèe, droe nyang ka neujak-jak keunoe seumayang tarawèh adalah ureueng nyang buet tarawèh di gampông droe maséng-maséng. Nyang hawa na leubeh naseuhat keu ureueng nyang hana jak, nyang hana tupat na that, nyang hana tupat meuseujid. Kubang nyan nyang hawa na peugah, nyang keu ureueng nyang ka jak, nyan cit hana peugah. Di rumoh droe keudeh geupeubuet taat, di meulasah droe maséng-maséng juga geupeubuet tarawèh. Mungkin hanya onoe, bila dalam menyampaikan na punya kekurangan dan kesalahan, ya, segala kekurangan adab, ya, ulôn tuan lagèe nyan. Ya, mari puasa geutanyoe kaum mak tatingkatkan beubeda deungon ibadat puasa thôn-thôn nyang ka likot. Bila na puasa nyang gohlom neuqadha, neuyakin neukheun ngon até, "Ya Allah, ya Tuhanku, puasa nyang ka tinggai-tinggai nyan insya Allah akan lôn qadha." Meuhan hana geukira droe ureuëng taubat. Watée hana geukira droe ureuëng taubat, han geuteurimong puasa. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.